Dito po to idol, kay idol ano. Kami yung katakutan. Yan, tiksay, magtitiksay kay idol. Ano yan? Tiksay. Tiksay, tiksay. Oh, tiksay. Ano kayo daw? Kay idol. Tabi. Tiksay siya. Yun! Ay, sapol! Sapol! Talon. Oh, laki! Meron. Magalaw eh. May huli yan. Laki oh. Ay! Kala ko po eh. Kaya kakat natin mamaya yan. Tumira ka mo. Kakat natin yan. Ayun, laki na naman. Sinurmol na Huli. Huli ang... Anong nahuli mo? Ha? Laki. Saan? Laki. Gigi. Saan? Huli. Saan? Ay, wala. Stick na yan. Saan miglight man yan? Tagos. At least nahuli. Huli. Tagos. Tagos na tagos. Di ba? Yo, yung mga napapits ka rin ito. Tatama ka na. Ayun. Ayun, sigurado. Dami niya, no? O, ayun. Mukhang maliit eh. Sige. Ilay mo. Ayun, tinamaan. Maliit! Ay, nakahuli guys. Ay, nakahuli. Malaki. Malaki. Guys, kaya tura na gilagit mga guys. Ayun, malaki na pa. Malaki na rin. Wala, ano to? Nagpasuan po. Mga kalaking buhay. Doon mamaya yung dalag. Makikita mo na. Ayun, maganda yung dalag. Ano idol, iuwi ko na to idol ha. Sige. Nadali din. Ano tayo lagayan? Hindi nga, pupulutan. Pupulutan tayo mamaya. May kain. Nakakain ka na, may take off pa. Huli pa tayo. Limited huli dito.